السلام عليكم. اليوم غنصحوا الامتحان المحلي اللي شهادة السلك الإعدادي مادة الفيزياء دورة يناير في 2019 تعطى في المديرية الإقليمية من نواصر، بالضبط في الثانوية الإعدادية جون جوريس. دونك هذا الامتحان هو امتحان مهم. اللي عايز يتفرج في هذا الفيديو من الأحسن ما كنت تدخل تشوف المقدمة وترجع بحالك بلا ما تدخل، من الأحسن. دونك هذا الفيديو موجه للناس اللي باغيين فريمون انهم يبريباريو ويستعدوا للامتحان المحلي. يعني كمل الفيديو حتى الاخير، كمل الفيديو حتى الاخير، ضروري ومؤكد. دونك بالنسبه للسؤال الاول او التمرين الاول اكزرسيس 1 عليه 7 ديال النقاط 7 بوان. دونك دائما في الاكزرسيس نيميرو 1 في كاع امتحانات الموحده كيكون عليه ما بين 7 حتى 8، اما 7 اما 8 نقاط، كيكون عنده علاقه بالدرس. داكوغ، واش ضابط الدرس ديالك ولا ما ضابطش الدرس ديالك. يعني اللي يقرا الدرس مزيان هاد 7 نقاط ولا 8 نقاط ما خصهمش يضيعوا. دونك exercice numéro 1, complétez les phrases ci-dessous en utilisant les mots suivants. AL, AL2 O3, négatif, électron, noyau, aluminium, non peureuse, atome, alumine, positif. Donc هنا عطاك واحد لا فراز ولا عطاك دو فراز اتعمرهم ولا تكومبليتيهم بهاد لي مو اللي عطاهم لك هنا. دونك عطاك هنا فراغ سو كونستيتي دان فراغ portant une charge électrique فراغ autour duquel tourne des فراغ portant une charge électrique فراغ. دونك هنا كيتكلمك على واحد تعريف معين ديالاش. دونك شكون هنا سو كونستيتي دان كوا. دونك هنا غيكون l'atome, d'accord, كيعطيك التعريف ديال l'atome هنا. donc l'atome donc هو اللي كيتكون من se constitue d'un quoi portant une charge électrique quoi autour duquel tourne des quoi. donc شكون اللي كيدور autour duquel يعني حوله، يعني حول هاد اللي غنديروه هنا في الفراغ تدور شي حاجه. شكون اللي كتدور عليه شي حاجه في لاطوم؟ هو النوايو بطبيعه الحال. النوايو ما كيدورش ما كيتحركش، دونك فيكس. دونك هنا غتكون عندي نوايو بورتون اون شارج الكتريك. النوايو دائما عنده شارج الكتريك بوزيتيف d'accord, autour duquel tournent des électrons bien sûr, tournent des électrons. Donc tournent des électrons portant une charge électrique négative. Donc التعريف خصو تكونوا ضابطينه في الدرس. دائما l'atome il est constitué de deux compositions. عندها deux compositions noyau وعندها des électrons. noyau كتكون فيكس في الميليو وكتدور حولها des électrons كيكونوا en mouvement كيتحركوا. donc la charge ديال النوايو كيكون دائما بوزيتيف. d'accord, واش شحنا. donc la charge de noyau toujours elle est positive et la charge de l'électron دائما كيكون négatif. la phrase, la deuxième phrase, l'air agit sur le métal, ainsi se forme une couche de quoi appelée quoi, de formule chimique quoi. donc l'air agit sur le métal. شنو هو الميتال اللي عطينا هنا؟ d'accord, عطينا هنا الالومنيوم. الميتال اللي عطينا هو الالومنيوم. donc aluminium donc ainsi se forme une couche appelée. donc ملي كيرياجي l'air sur l'aluminium كتفورم لنا واحد لا كوش، واحد الطبقه كنسميوها الالومين او اكسيد الالومنيوم. هنا عطينا الالومين donc appelé عفوا هنا donc une couche non peureuse, appelée alumine. non peureuse هي غير مسامية، يعني ما فيهاش تقابي، ما متقباش.
كنسميوها الالومين. الومين de formule chimique Al2O3. Al2O3 خص تكونوا عارفين هاد الفورميل، خص تكونوا ضابطينها. Donc deuxième question في exercice 1. Cochez la bonne réponse. L'ion HO- est un réactif qui permet d'identifier. Donc هاد ليون اللي كنهضروا على ليون HO- فين كنلقاوه في الصودا او هيدروكسيد الصوديوم. هذا ليون هيدروكسيد. دونك هيدروكسيد الصوديوم او الصودا اللي كيتفاعلوا لي رياكتيف اللي فيها اللي كيكشف لنا على الايونات. دونك ديدونتيفي كيكشف هو OH- ولا HO-. D'accord. Donc l'ion HO- est un réactif qui permet d'identifier. Fe, non, mais qui identifie l'atome, qui identifie l'ion. D'accord. Le chlore, non. Le chlore can identifier, ouais. Par quoi? Par nitrate d'argent. Nitrate d'argent. Donc, qui identifie le Cu2+. L'ion HO- est un réactif qui permet d'identifier Cu2+, l'ion de cuivre. La combustion des matières organiques peut produire des gaz toxiques, comme le chlorure d'hydrogène, le carbone, le dioxyde de carbone. Donc, je vous lis صحيحة. Donc, la combustion de matières organiques peut produire des gaz toxiques. Donc, les gaz toxiques, هو le chlorure d'hydrogène ou acide chlorhydrique. Donc, chlorure d'hydrogène. On dilue une solution aqueuse de pH est égal 10. Le pH de la solution obtenue est pH 5, pH 12, pH 8. Donc, on dilue, ça veut dire qu'on une solution aqueuse. Donc, on le pH est égal 10. Le pH de la solution قال لك واش ولات اصبحت pH كتساوي 5 ولا pH كتساوي 12 ولا pH كتساوي 8. بطبيعه الحال هنا عندنا pH كتساوي 10. Donc pH كتساوي 10 ça veut dire on parle de des solutions aqueuses basiques. Donc كنهضروا على واحد solution basique. Donc solution basique ملي كنديليوها واخا نديليو فيها حتى نعياو عمرها ما عاد تولي اسيد، غتبقى دائما بازيك. داكوغ. دونك هاد البي اش اللي عندنا هنا دونك هادي ما صحيحاش لحقاش بي اش ايكال 5 سي ان سوليسيون اسيد. دونك هادي اليميني. بقات لي بي اش ايكال 12 بي اش ايكال 8. دونك ملي كنديليو ان سوليسيون اكوز اش كيوقع للبي اش؟ داكوغ. دونك ملي كنديليوه كيولي لو برودوي ولا السوليسيون بازيك كيولي موان كونسونطري. وحنا كنعرفوا انه باش يكون موان كونسونطري لو بي اش ديالو كديمينيا. لو بي اش ديالو كديمينيا. داكوغ. وحنا كنعرفوا ان سوليسيون بازيك بلي كونسونطري يعني في مركز كيكون البي اش ديالو طون فيغ 14. كل ما قربت ل 14 كيكون بلي كونسونطري. دونك الا خففناه كيوقع العكس طون فيغ 7. كل ما قرب ل 7 داكوغ كيكون موان كونسونطري. دونك حنا ديليناه دونك غيكون موان كونسونطري. دونك البي اش ديالو غتولي 8. Relié par une flèche chaque matériau avec ce qui convient. عندنا métaux vers matériaux organiques. عندنا les papiers PET. عندنا PE. عندنا aluminium vers et zinc. Donc شوفوا هاد لابارتي هي الاولى. Donc les métaux شكون هما les métaux اللي عندنا هنا؟ عندنا deux métaux aluminium et le zinc. Aluminium et le zinc. Le verre c'est le verre. D'accord. Matériaux organiques, on a les papiers, bien sûr. Le plastique, c'est un matériau organique. Et le PE, c'est un matériau organique. Donc, قالك هادوم شكون هما اللي il flotte sur l'eau douce يعني كيطفو فوق الماء العذب. perméable au liquide يعني perméable au liquide يعني كيدخل الماء perméable يسمح بمرور السوائل. perméable au liquide. sous courbe de l'eau ça veut dire نورمالمون هنا سو كورب يعني كيتقوص دو لو. ولكن هنا خصنا نديرو لو بويي. داكوغ. لو بويي المغلى. الماء المغلى ماشي لو. قلنا لو سكتنا ما عرفناش واش بارد ولا مغلى. خصو يكون الماء مغلى
هو اللي كنديرو فيه التيست باش كنعرفوا واش كيتقوس ولا ما كيتقوس. سكور دون لو بويي. داكوغ. دونك وعندنا موفي كونديكتور تيرميك، ما كيوصلش الحراره مزيان. موفي كونديكتور تيرميك. دونك بابيي perméable au liquide هو البابيي بيان سور. POT flotte sur l'eau douce non سكور dans l'eau bouillie. دونك سكور كيتقوس في الماء المغلى. والبي داكوغ هو لي كيفلوط سور لو دوس، يطفو فوق الماء العذب. الالومنيوم موفي كونديكتور تيرميك هو بيان سور سي لو فير. C'est le verre. D'accord. بالنسبة للإكزرسيس نيميرو 2، نرجعو للإكزرسيس نيميرو 2. L'exercice numéro 2. Le nombre atomique de l'atome, allez, 9 points. Donc 9 points. Le nombre atomique de l'atome de fer est Z est égal 26. Déterminer la charge électrique des électrons de l'atome de fer en colombe. Donc مطلوب منك تحدد الشحنة، la charge électrique، الشحنة الكهربائية des électrons de l'atome. D'accord. ولكن en colombe. عطاك هاد la relation, on donne E est égal à 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 colombe. E هي الشحنة الابتدائية أو charge élémentaire. D'accord. اللي مطلوب منا هو Q ديال des électrons. D'accord. Deux électrons. رمزوا لها ب E par exemple. Donc نعرفوا أن les électrons عندهم la charge négative. D'accord. Donc toujours عندنا كتكون عندنا moins ZE. Moins ZE. Ça veut dire moins 26 E. Puisque E est égal à 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 colombe, نديرو هي moins 26 fois 1,6 10 à la puissance moins 19 colombe. D'accord. Il y a moins 26,6 10 à la puissance moins 19 colombe. Dans des conditions précises, l'atome de fer perd 2 électrons pour former l'ion de fer 2. D'accord. Donnez le symbole de l'ion de fer. Donc on parle ici de l'ion de fer 2. D'accord. Dans des conditions précises, l'atome de fer perd 2 électrons. Donc on va dire que l'atome perd 2 électrons. Perd 2 électrons. Donc دائما كنشوفوا ديك عدد الالكترونات اللي فقدت كنديروا الرمز ديال لو فير سي لو اف او. شحال فقد؟ جوج، ولكن كيبقى لي واش ندير لو بليس هنا ولا لو موان. perdre ça veut dire plus. دائما فقدت يعني لا شارج غتكون بوزيتيف. دونك غتكون عندي هنا البليس. الا ربحت غتكون عندي لو موان بيان سور. هادو خصكم تكونوا ضابطينهم. Déterminer la charge des électrons de l'ion de fer 2. Déterminer la charge des électrons de l'ion de fer 2. D'accord. شنو la charge des électrons des ions 2. كما شفنا قبيله الزد تعاملنا مع الزد 26 وقلنا انها الزد هي عدد الالكترونات. دونك هنا واش عدد الالكترونات بقى لي هو نو تشونجا. دونك لو نومبر دي الكترون اللي ولا عندنا نومبر داكوغ des électrons اللي ولا عندنا شحال هو 26 اللي كانت في الاصل اللي كانت اتوم من تحولت هي الايون فقدت جوج. دونك موان 2 est égal à 24 électrons. D'accord. Alors donc la charge des électrons de l'ion غيكون هو la charge des électrons ion نديرو لا EI est égal à moins 24 cette fois 24 E. Donc madame ما قاليش بالكولومب نخليها la charge élémentaire. Déterminer la charge des électrons de l'ion de fer. Donc نخليوها بلا charge élémentaire. Calculer en colombe la charge de l'ion de fer. هنا طلب مني انني calculer en colombe. Quoi? La charge de l'ion de fer 2. l'ion كامل. دونك حنا كنعرفوا لا شارج دو ليون سي كوا. لا شارج دو ليون ممكن ناخذوه مباشره من الرمز من هنا. عندي
plus 2. Donc la charge Q de l'ion كامل هو plus 2E. D'accord? La charge de l'ion هي هذه. D'accord? 2 plus عفوا أنا عندي 2 plus. عندي هنا خلينا ندير هنا 2 plus عفوا 2 plus ماشي plus 2. ولكن في لا شارج دي ion كنديرو بليس 2 إلكترون. الحمد لله. Alors, calculer en colombe C, donc قلنا la charge d'ion de fer, donc qui est égale à plus 2E, كناخدوها من الرمز ديال ليون اللي كاين هنا الفوق، donc 2 plus، donc هنا نديرو plus 2E، قالك en colombe غنديرو 2 fois 1,6 10 à la puissance moins 19 colombe اللي هي 2,6 fois 10 à la puissance moins 19 colombe. Le fer intervient dans la composition de différents objets couramment utilisés dans la vie quotidienne, avec la présence de l'air humide. Le fer s'oxyde en produisant une couche appelée la rouille. Donc, je vais vous le fer intervient dans la composition des différents objets couramment utilisés dans la vie quotidienne. dans la vie quotidienne. Donc le fer كندخلوه كيدخل في تكوين مجموعة من الأشياء كورامون كنستعملوها بشكل دائم في حياتنا اليومية. Avec la présence de l'air humide, le fer s'oxyde en produisant une couche appelée la rouille. D'accord? Donc le fer ملي كيتأكسدا يعني ملي كيتصدى ملي كيتأكسد donc en produisant يعني كيكوننا une couche appelée la rouille. Donnez la formule chimique de la rouille. La rouille هي AL عفوا هي Fe كنضربوا الحديد 2O3 هي Fe 2O3. Donc السؤال الموالي 3.2 écrivez l'équation chimique bilan de l'oxydation de fer. شنو هي l'équation bilan. Donc l'équation bilan دونك اللي حافظها يكتبها ديريكت، اللي ما حافظهاش يكون عارف ان لو فير هو اللي كيتفاعل مع من. دونك لو فير كيتفاعل مع من؟ مع الاكسجين. داكوغ دوكسيداسيون. شنو كيعطينا؟ كيعطينا هو اللي كتبنا الرمز ديالو اف او 2 او 3. داكوغ وكنوازنو. هنا عندي او 3 دونك خليني نضرب هنا في 2 باش تاني 6 وهنا في 3 باش تاني 6. Donc 6 oxygène هنا 6 oxygène. Le fer عندي ولاو عندي 4 donc ندير 4 هنايا. C'est bon? Donc expliquez pourquoi il est conseillé de protéger le fer dans les régions humides et citer 2 techniques permettant de le protéger. Donc expliquez pourquoi أول حاجة. Donc il est conseillé de protéger le fer. علاش ضروري ولا منصح بأننا نحميو الحديد من في المناطق اللي كتكون رطبه humide, les régions humides, مناطق الرطبه. Et citer 2 techniques permettant de le protéger. عطاك طلب منك تعطي 2 تقنيات باش تحميه او تحمي الحديد في هذا الميليو ولا في هذه لي ريجيون humide. Alors اول حاجه donc dans les régions humides يقع dans les régions humides le fer s'oxyde. D'accord? Et se forme une couche. D'accord? Quelle est la couche? Une couche perméable. Perméable. Il y a la rouille. Je viens après là, c'est la rouille. D'accord? Donc dans les régions humides, le fer s'oxyde et se forme une couche perméable, la rouille. D'accord? Donc cette couche, donc une couche, donc cette couche
ne protège pas le fer. Au contraire, il ou elle participe à sa détérioration. D'accord? À sa détérioration. يعني à sa détérioration. Donc في التدهور ديال الحالة ديالو. Donc dans les régions humides, le fer s'oxyde et se forme une couche perméable كتسمى la rouille. Cette couche ne protège pas le fer. Au contraire, elle participe à sa détérioration. Alors, pour la protection, pour le protéger, on peut utiliser la peinture ou un autre métal. On peut utiliser la peinture ou un autre métal. On place un clou de fer dans un tube à essai contenant de l'acide chlorhydrique H plus Cl-. Il apparaît immédiatement une effervescence au contact du clou. D'accord. Donc on place un clou, مسمار de fer, يكون من الحديد في واحد لو تيب à essai فيه acide chlorhydrique. Il apparaît immédiatement une effervescence يعني هو الفوران au contact du clou. يعني كيوقع واحد الفوران كتشوفوه في الكلو au contact du clou. On observe une petite détonation فرقعة produite lorsqu'on approche une flamme de l'orifice du tube. Donc كنقربوا واحد الثقاب واحد بريكي للفوهات ديال داك التيب كتحدث واحد détonation ولا واحد الفرقعة. Donc on observe aussi le clou devient plus fin durant l'expérience. يعني فقد من الكتلة ديالو ولا très fin المسمار. Après avoir retiré le clou, on ajoute quelques gouttes d'une solution de soude. On observe la formation d'un précipité vert. précipité هي رسيب أخضر تكون رسيب أخضر من ضفت solution de soude أو soda أو hydroxyde à sodium. Quel ion est mis en évidence par le test de la soude? Bien sûr, l'ion mis en évidence, d'accord, par l'ajout de la soude. Donc, كنعرفوه انطلاقا من البريسيبيتي. Donc le précipité vert, شكون اللي كيعطينا البريسيبيتي vert? البريسيبيتي vert هو l'oxyde ou l'hydroxyde de fer 2. Alors, كشفنا على ion Fe2+. D'accord? En général, les solutions de soude كنكشفوا به على كاع ايونات des métaux. D'accord? Ionates des métaux. Ion de zinc, ion de cuivre, ion de fer 2, ion de fer 3 et ion d'aluminium. Quel est le nom de la formule chimique des gaz produits lors de cette réaction chimique? Nom du gaz. Donc, détonation, la فرقعة كتدل على أن الغاز اللي كاين هو ديهيدروجين. Formule dialo هو H2. Donnez le nom des précipités verts ainsi que sa formule chimique. Le précipité vert c'est quoi? قلنا هو hydroxyde de fer 2. Formule dialo هو FeOH2. D'accord? Écrivez l'équation chimique bilan entre le fer et acide chlorhydrique. D'accord? هنا خصكم تنتبهوا. Écrivez l'équation chimique. Donc هي دابا الآن واضحة مزيان، ما كانتش كتبان قبيله.
دونك قلنا هنا راه شرحنا وقلنا ان اللي كيكشف عليه لا سوليسيون دو سود هو Fe2+, ايون الحديد الثاني ولا ايون دو فير 2. quel est le nom de la formule chimique ديال اللي تنتج ابخي ديتوناسيون اكتشفنا انه هو ديزيدروجين وبالتالي الفورمule chimique ديالو هو H2. donnez le nom du précipité vert ainsi que sa formule chimique, donc هو hydroxyde de fer 2, formule chimique ديالو FeOH2. écrivez l'équation chimique bilan entre le fer et acide chlorhydrique. هذه هنا ضروري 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 انكم تفرقوا ما بين سامبليفي اي بيلو. لا قال لك بيلو غتكتب له كومبلي قبل ما تسامبليفيها ماشي سامبليفي. دونك لو فير مع من كيتفاعل، دونك لو فير تفاعل مع دونك لو فير غنديرو اف او مع من تفاعل مع اسيد كلوريدريك. اسيد كلوريدريك هو اش بلس سي ال موان، دونك بلس اش بلس سي ال موان. شنو عطانا؟ بيان سور عطانا الاش 2 هيدروجين اللي راه قال لك في التجربه. الوغ شنو عطانا اخر؟ ان هاد التجربه تنتجنا عليها Fe2+ بلس Cl- Fe2+ و Cl-. دونك Fe2+ عندي هنا دو شارج، دونك عندي غير شارج وحده، دونك غنديرو دو هنا. الوغ فقط خليني نوازن المعادله. شحال عندي من الهيدروجين؟ عندي واحد هنا وعندي هنا جوج، دونك هنا خصني ندير جوج. داكوغ نورمالمون خصني ندير جوج، ولكن الا درت هنا جوج الكلور غيبقى عندي جوج سي بون. دونك غندير هنا جوج، دونك غيولي عندي جوج ديال الهيدروجين جوج ديال الهيدروجين. تري بيان. جوج ديال الكلور جوج ديال الكلور سي بيان. الوغ عندي اف او وحده وعندي اف او وحده. دونك هذه هي ليكواسيون بيلون ديال réaction de fer avec l'acide chlorhydrique.